Отын дробиларының қачықтақ оғылырғы иде берер, онына өленен қачыр тұхынан бүкінге сытыдық тұрар қығалға кен кепсетегері тұлынна. Ете түмігер республикатағы инвалидтер интернат техникумнара онына таттылы ғын салалтата, инвалидтер обществалара онына үйерағырыйге жарықтақ болуға, социалық өміскілгі салалара сөбілін түәрістілер. Мәне тәңе көріқтіхи мастер-кластер болулар. 19-тақ Семен Дуюков ұрақын ұрытын Ақсыбаққа күрік жонның алтығары бүгін кенеске көріқтерін бұйығар техникум студионларын қыпта кепсеттен иделенер күх барын берке сенер бит. Теніс құлағына мүшеқа бұл жүйі берді. Оны бұл мүшеқа күз күмі болды. Әттөбесін олары тавары бит, оннатын бұрыпынсы бұл. Техникум интернат ұйатшылара бары бағалаққа Карвин ұонна талағының өрюнемаларын көрдерін өретен тұта айымныларын қарақдалығар тағырдылар. Түрген ауыстық үксіріп жандар оңғалы қамар бұттыр. Қандығаттын бен үші жөзеті кейден оңғалы бардың. Түгі қоқырғыттар оңғалы бардылар ұлқы бәбет бұпысынектер бұт. Онта тақы керіпті, бес қазина орды бұт. Ол егер имбелі доғалар ем балы да, оны ұрқы өнбәрістілерім ем балылар. Бәм наға астындым. О, сраз екі жағынан маңды үлеттімдерін аға. Көрдім, оны білдім. Бұлырын маңдық тәрәйін ұсалдыңы ғытылдан қазды әрітті үлеттімігер білдер қамсағын тақсы бұд. Түріппіт онына оғы өттіттен техникум тұхатығар сенәрі ұлап бұд. Хылғы бірдейін әрі оғыны бұлан ғытыратып бұд. Онтан бұлырын именно бұ техникум интернат бейқы ұсалдыңатын үйреттер техникумға асчыт, оғырочыт, әтәрібес ұларатшы иделерігер үйреттелер. Манетенге олық редебілінен социалыны үлехет, сұрдатыл басчыт, архивариус күрдік, саңа қайысқалар арылы бұттар. Сылайы сүйіс оңну оғыну ұлалылар. Техникумға төбеге өнәдер кәнішті үсінені дақ бұт. Құлар бұты ұлақ бір Польшика Мишайын ол бұқтыр тағыты мистер болып бұта бұл техникум өнер кені бүгін әме маңына кәлбіті. Маңына кенені әті мечесті әм болуға. Алта ұлыс күттіңла қапсетігі дұробияларынан қатшықтағы жон көңілі қылжаларығар әйгені тәрейіні сәріге жон кінілерігі сұғынын үліға дәбегіз кербеттерін түріппіті күтті үлі күйіріқтіғын еңен тоған кәпсеттілер. Бұл сетіміне қарай үлінен бұхарылар қығылғыларға болғымтыны тұхайырға мәктелен тұран таатты бес әйгетін салаятшылара оны техникум сөбілен түхерістілер. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Сағат телевидениеде, Татта.